Assalamualaikum sedulur-sedulur. Kenapa saya menggunakan bahasa Jawa? Iaitu kerana hari ini pada 25 hari bulan Januari, saya bersama grup Jalanan Sufi akan berkunjung ziarah ke makam Wali Songo yang berada di Pulau Jawa. So, hari ini perjalanan kita yang bermula pada pukul 8.55 waktu Malaysia. Perjalanan tersebut akan memakan masa selama 2 jam setengah dan kita akan landing ke Bandara Soekarno-Hatta di Jakarta. Dan buat sahabat-sahabat yang akan menyaksikan YouTube saya, jangan lupa subscribe dengan channel saya Mimas in Action hanya di YouTube. Jom ikuti saya. Penerbangan yang memakan masa 2 jam setengah dan tiba masanya saya dan grup berada di Bandara Soekarno-Hatta dan kami akan meneruskan perjalanan kami melalui kenderaan darat iaitu van yang telah disediakan oleh tour leader kami. Yang sebenarnya perjalanan kami ini sangat tidak dijangka kerana kami pun lupa pada masa inilah ternyata cabaran itu berlaku. Yang mana perjalanan kami menuju Cirebon sebenarnya hanya memakan masa 5 jam sahaja. Unfortunately, malangnya perjalanan kami memakan masa hampir 10 jam kerana sebenarnya ziarah ini bertepatan dengan Hari Raya Cina. Mau tidak mau kami harus menghadapi cabaran tersebut. Ya, tentu memang penat kerana kita berada di KLIA tersebut iaitu pada pukul 3 pagi dan kami sampai di hotel kami pada pukul 5 pagi. Bayangkan memakan masa perjalanan kami hampir 24 jam ya sahabat. Tapi apapun itu, kami menerimanya dengan sangat ikhlas dan sangat senang hati sebab perjalanan kami menuju makam Sunan Gunung Jati diterima sangat baik, yang mana kami merasa menjadi tetamu yang privilege atau VIP atau special, dan kami terus disambut oleh penjaga makam tersebut hingga ke makamnya Gunung Jati, Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati atau lebih dikenal sebagai Sayyid Al-Kamil adalah salah seorang dari Wali Songo. Ia dilahirkan tahun 1448 Masehi dari pasangan Syarif Abdullah Umdatuddin Sultan pertama Kesultanan Champa dan ibunya bernama Syarifah Mudain atau yang lebih dikenal sebagai Nyai Rara Santang. Sunan Gunung Jati lahir di Mekah Al-Mukarramah dengan nama Syarif Hidayatullah tahun 1448 Masehi. Seperti yang telah saya jelaskan sebelumnya di atas. Nyai Rara Santang melaksanakan ibadah haji bersama abangnya iaitu Pangeran Cakrabuana. Selama tinggal di Mekah, beliau mempelajari ilmu tentang keislaman di Syekh Bayanullah iaitu Pondok Tahfiz. Adik Syekh Datuk Kahfi, Syekh Datuk Kahfi adalah ulama asal Mekah yang menyebarkan Islam di Cirebon. Nyai Rara Santang dan abangnya berguru kepadanya dan gurunya tersebut yang memerintahkannya untuk segera menunaikan ibadah haji ke Mekah bersama abangnya Pangeran Cakrabuana. Di Mekah, Nyai Rara Santang berkahwin dengan Syarif Abdullah atau menikah dengan Syarif Abdullah Al-Hashimi yang kemudian setelah menjadi sultan bergelar Sultan Maulana Umdatuddin Al-Hashimi. Ia menguasai wilayah Bani Ismail di Mesir dan Bani Israel di Palestin.
Nyai Rara Santang kemudian mendapatkan nama baru Sharifah Mudaim dan tinggal di Mesir bersama suami dan anaknya. Ketika berumur 20 tahun, Syarif Hidayatullah pergi ke Mekah dan mempelajari ilmu Islam iaitu ditahfiz di ulama-ulama Mekah. Setelah itu ia pergi ke Nusantara, ia hampir di Gujarat, lalu ke kerajaan Samudra Pasai. Di Pasai, ia pun mempelajari ilmu iaitu ditahfiz di Said Maulana Ishaq. Dari Pasai, ia berlayar menuju Banten. Sunan Gunung Jati yang biasa dikenal oleh masyarakat Cirebon dengan nama Syarif Hidayatullah adalah salah satu dari anggota Wali Songo yang wilayah dakwah Islamnya di daerah Cirebon dan sekitarnya. Sebagai seorang wali Allah, Sunan Gunung Jati dikenal mempunyai kepandaian yang sangat luar biasa. Sunan Gunung Jati memiliki karomah dari Allah Subhanahu wa taala. Karomah ini disebut juga kelebihan para wali yang dijadikan sebagai senjata dalam menyebarkan agama Islam. Senjata yang dimaksud bukan berarti senjata perang, akan tetapi senjata untuk berjuang menyebarkan Islam. Karomah Sunan Gunung Jati dikisahkan dalam berbagai naskah klasik. Namun dalam bahasan ini, kita akan uraikan mengenai 6 karomah Sunan Gunung Jati yang paling utama. Dari pelbagai informasi yang saya dapat, saya himpun kelima karomah Sunan Gunung Jati itu adalah membangkitkan mayat, menguasai 99 bahasa, mampu menyembuhkan orang sakit, ahli berpolitik, piawai atau ahli dalam membuat strategi perang, dan ahli dalam mendidik. Selain makam Sunan Gunung Jati yang berada di Gunung Jati, juga terdapat iaitu makam Putri Ong Tien Nio yang berasal dari keturunan Cina. Selain itu, mereka yang datang bukan hanya dari kalangan umat Islam sahaja, dan tidak sedikit dari mereka yang beragama Buddha serta Konghucu datang berziarah ke makam tersebut. Selepas kami berziarah ke Sunan Gunung Jati di Cirebon, maka tiba saatnya kami pun pergi ke Semarang untuk beristirahat di Hotel Pandanaran Semarang. Dan kita akan bertemu lagi dengan cerita yang menarik berkenaan dengan Wali Songo, insya-Allah. لا إله إلا الله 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 لا